الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, яцал, Аллагьас къабул гьабеги киназулго мажлисги, эбелалъ гьарурал гӀадин мунагьаздаса рацӀцӀалъун рахъине хъванги батаги, а мажлисалдаса кӀвараб пайда босизе хъванги батаги. Гьав, рахӀимагьуллагь, ГӀарабил МухӀаммадги, гьасда релълъаралги, цинги гӀалимзабазул, вализабазул баракат-шафагӀатги нилъее щвайги, цинги гьелги гьезда релълъаралги рокьизе Аллагьас тавфикъги кьейги, гьезда нахърилълъинеги Аллагьас кумек гьабеги. Щибаб росулъ абизе бегьула вукӀуна цӀаларав чи, гӀалимчи, вали, шайих, гӀадамазда жанив машгьурав, гӀадамаца кутакалда къимат гьабулев чи. Цинги гьев чиясул къимат сундалъун гьабулеб? Гьев чиясул машгьурлъи сундалъун бачӀунеб? Гьев чиясул къимат гьабула, жакъа къоялъги гьев рехсола, гьев гӀадамазда ракӀалдасаги унаро, или гьев чи Аллагьасдаса хӀинкъарав вукӀиналдалъун, Аллагьас малъухъе хьвадиялдалъун, аварагасул суннат цӀуниялдалъун, кӀванагӀан ислам цинги кквеялдалъун, гьеле гьелдалъун букӀуна чиясул рехсейги, тӀадегӀанлъиги, гӀадамазда жаниб машгьурлъиги, цинги Аллагьасда аскӀоб кӀодолъиги гьелдалъун букӀуна. Гьединго гъол щибаб росулъ ругел чагӀазул гъоб бициналдалъун нилъ чӀухӀизеги чӀухӀула, цинги гъоздалъун реццги букӀуна нилъееха. Амма нилъеда лъалеб гьечӀо, жакъа гъол цере аразул бицун руго нилъ, жакъа чӀаго цере ругезул къимат гьабулеб бугищ нилъеца? Жакъа ГӀарабил МухӀаммадги гъосда релълъалаги нилъедаса разилъизе ругищ, жакъа нилъеда цеве вугев муфтий разилъичӀунани? Разилъиладай? Разилъуларо киданиги. Цинги щибаб заманаялъ Аллагьас гӀадамал кьола, гъоз щибаб бакӀалда рекъарал рагӀабиги абула. Цинги ГӀарабил МухӀаммад разилъизе бокьанани, жакъа нилъеца нилъер церехъаби рази гьаризе ккола. ГӀарабил МухӀаммад мисалалъе вачаниги, щибаб росулъ ругел, цинги къиматалда ругел гӀалимзаби, вализаби, шайихзаби, цинги гьагъал чагӀи разилъуларо нилъедаса, жакъа нилъеда цере ругел, цинги Аллагьасул вализаби разилъичӀунани. Гьелъ абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги ГӀумар асхӀабги вихьизавун, гьав ГӀумар асхӀаб разилъиялъулъ Аллагь разилъи бугин абун. Аллагь жиндирго разилъи базабуна гъол разилъиялда. Аллагьасе мутӀигӀлъи базабуна Аллагьас гъозие мутӀигӀлъиялда. Цинги Аллагьас жиндирго ццин бахъин гъозул ццин бахъиналда базабуна. Гьагъадин иттибагӀалда, цоцазда нахърилълъун, мутӀигӀлъиялдалъун букӀунеб жо буго дин. Аллагьас гьедина нахърилълъине тавфикъ кьегиха. Цинги хадубги, нилъ жанир ругел заман буго, дов КагӀбул рагӀи батилила ккола. Дов ХӀасан устарас мактубатазда бицунеб буго, гьаб заман бугила, чи хвеялдалъун хварав чиясухъги гӀодулареб, лъимер гьабураб мехалъ гьабураб лъимералдалъунги вохулареб. Ай, бачӀине бугила замана, хварасул, хварав диналъул вацасул хабатӀеги вахун, муъминчиясда ракӀалде кколеб, гьагъасул бакӀалда гьагъ хабалъ жани жив гӀаги вукӀараванищ абун. Щай гъосда гъоб ракӀалде кколеб? Цинги чӀаго ракьалда вукӀун, гъосие диналъе рахӀат гьечӀого букӀун, поддержка гьечӀого букӀун, лъикӀ гьечӀого букӀун, хунго лъикӀилан ккараб. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бачӀине бугила замана жиндир суннат кквезе хъатиниб хӀинихӀ кквейгӀан захӀматаб. Аварагасул суннат цӀунизе, дин цӀунизе. Щай гъуб захӀматаб? Жакъа рес гьечӀогунищ, санагӀалъи гьечӀогунищ гуро. Цинги гьал соцсетаздасан букӀа, цинги газет-журналасан букӀа, цинги нилъеца ккунеб жо сабаблъун, цинги цогидал нилъеда бихьулеб жо сабаблъун, нилъеда рагӀулел жал сабаблъун, цинги диналъе квалквал гьабун. Диналъе квалквал гьабун. Капурзабазда релълъенлъи гьабун нилъеца. Гъоб берцин бихьизабун нилъеда, цинги нилъеда гъобги берцин бихьун, нилъеца нилъгоги гъозда релълъун ун, нилъерго наслуги цинги капурзабазда релълъун риччан тун. Ккунелъулъги, ретӀулелъулъги, гьабулелъулъги. Цинги гьелъ цоги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد». Щив чи вугониги, жинца дир суннат ккун, уммат пасалъараб мехалъ, ай, гӀадамаца аварагасул суннат дин рехун тараб мехалъ, аварагасул суннат ккун щив чи вугониги, гьеб суннат кквеялда гьев чи хванани, гьев чи 100 шагьидасул кири бугилев чияс. 100 шагьид, цинги гъазаваталда хварав чиясул кири бугилев чияс. Цинги гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من تشبه بقوم فهو منهم». Щив чи вугониги жинца цо къавмалда релълъенлъи гьабун, гьев чи гьездасан вугила, гьас релълъенлъи гьабураб къавмаласа. Релълъенлъи гьаби кутакалда асар гьабулеб жо букӀуна. Хал гьабе, дов Муса авараг, гӀалайгьиссалам, асда данде вахъарав чи вукӀинчӀха ФиргӀавн. Цинги дов ФиргӀавнги къавмги гъанкъараб заманаялъ, дов Мусада релълъенлъи гьабулев вукӀарав чи доб ралъдалъ гъанкъичӀо. Кин релълъенлъи гьабулев вукӀарав гъос? Гъос релълъенлъи гьабулев вукӀана, Мусаца гӀадинаб ретӀел ретӀун, Мусаца гӀадинаб кӀалъай гьабун, цинги Мусал гӀадинаб рилълъин гьабун, Муса авараг махсараде кколев вукӀарав чиха. Муса авараг, гӀалайгьиссалам, махсараде ккун, Мусада релълъенлъи гьабулев вукӀарав чи, гъосда релълъенлъи гьабиялъ хвасар гьавуна Аллагьас, ралъдалъ гъанкъичӀого. Гьедина жо буго релълъенлъи. «المرء مع من أحب» абула. ХӀадис буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Вокьарасда цадахъ вахъун чи. Жакъа дуниялалдаги вукӀуна чи вокьарасда цадахъ. Цинги барзахалда хабалалъги вукӀуна чи жиндие вокьарасда цадахъ. Ахираталда тӀадеги вахъун чи вокьарасда цадахъ. Жакъа нилъее щал рокьулел ругел? Щиб нилъее бокьулеб бугеб? Хал гьабе. Нилъеца гьабулелъулги хал гьабе, нилъеца бицунелъулги хал гьабе. Жакъа нилъеда жаниб сундул къимат бугебали хал гьабе, модалда щиб бугебали хал гьабе. Цинги гьебмехалъ ургъе, лъида нилъеца релълъенлъи гьабулеб бугебали. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемераб бакӀазда асхӀабзабаца гьикъидал, гьаб кин гьабилеб, доб кин гьабилеб абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозие данде гьикъана, сразу жаваб кьечӀого. Дол мушрикуназ доз кин гьабулеб? Доз гьадин гьабула, гьаб батани гьелъул гӀаксалда гьабе. Нилъеца цинги жакъа гӀемерав чияс капурзабазда релълъенлъи гьабулеб буго. Жакъа жиндирго наслу цӀунулей гьечӀо. Жакъа телевизоралда бихьарабги, цоги бакӀалда рагӀарабги щинаб жо ретӀизеги лъугьунел руго, гьабизеги лъугьунел руго. Цинги хвалилъги нилъер гӀемерал гӀадатал руго бусурбабаса рачӀинчӀел. Капурзабаса рачӀарал, жугьутӀаса рачӀарал, шаргӀалдани кколарел, какарал гӀемерал гӀадатал руго нилъер. Цинги гьел гӀадатал лъикӀал гьечӀин, гьал цо гӀадатал лъикӀал ругин, гьел кквейин, гьал цо ккогин абураб мехалъ, нилъ жакъа данде рахъунел руго. Умумузда лъалеб букӀинчӀищила, нужер гӀангуро гӀилму гьечӀебищила, гъоз щайила гьабулеб букӀараб, садакъа гьукъулеб бугила вагьабияз гӀадинила. Бата-батара жо бицун, нилъер жамагӀатал данде рахъунел руго. Ригьналъ хал гьабе. Гьадицаги рехсана гьаниб, рехсечӀо хутӀарабги, нилъер ригьин кин нилъеца тӀобитӀулеб? Жакъа бахӀарай кин къачӀалеб? Цинги гъолъ как базе кколарищ, гъолъ каки чуризе кколарищ, гъолъ черх чуризе кколарищ? Гъой гӀодой тӀаде къулизе кколарищ? Гьаб кидаго гьаб дин магӀарухълъиялъ цӀунана. Жакъаги магӀарухълъиялъ цӀунула дин. Жакъа кинавниги чи нилъер шагьаралде гочунел руго. Шагьаралде гочин гуро бегьулареб жо. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا». Аллагь, БетӀергьан, дугӀа гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца гьаб дуниял бищун ургъел цӀикӀкӀараб жолъун, бищун цинги лъай цӀикӀкӀараб жолъун гьабуге нижее. Основной жолъун дуниял гьабуге нижее. Основной жолъун дин гьабе. Второстепенный бакӀалда, кӀиабилеб бакӀалда гурого нижее дуниял гьабуге. Жакъа кире ананиги, нилъеца тӀоцебесеб бакӀалда дуниял лъезе бегьуларо. Нилъеда нилъ бусурбаби рукӀин кӀочене бегьуларо. ШагӀрани имамас абулев вуго, загьирги батӀинги камилав чи вукӀун вуго гъо. МаркӀачӀул какалда хадуб, маркӀачӀул боголи какалда гьоркьоб гӀужалъ, шукруялъе лъабго как байила. Шукруялъул кӀиго ракагӀатлъул как байила лъабго батӀияб. ТӀоцебесеб шукру гьабейила, бусурманчи ватиялъухъ шукру гьабун байила кӀиго ракагӀат. КӀиабизе байила МухӀаммадил умматалъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ватиялъухъ шукру гьабун. Лъабабизе байила тӀарикъаталъул агьлулъун ватиялъухъ шукру гьабун. Шукру сунда абулеб? Шукру абула Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат, сундуе хӀалтӀизабизе кьун батаниги, кьураб жоялъе хӀалтӀизаби. КӀалалъул букӀуна шукру, ракӀалъул букӀуна шукру, черхалъул букӀуна шукру. КӀала шукру ккола, Аллагьасе рецц буго аби, алхӀам цӀали шукруялъул нияталда. Цинги лъабгоялдаса нусгоялде щвезегӀан, Аллагьас кьуращинал нигӀматазе шукру гьабун, ниятги гьабун, алхӀам цӀали. Гьеб буго кӀалалъул шукру. РакӀалъул шукру щиб? Доб нилъего нигӀмат кьурав Аллагь, Аллагьасдасан бихьи доб нигӀмат. Цо чи цо бакӀалда хӀалтӀулев вукӀуна, досие харж кьолеб букӀуна, досие хъулухъ лъица кьураб, харж лъица кьураб, дов лъица хьихьулев вугев? Доб Аллагьасдасан бихьизе кколарищ? Нилъее гӀакълу лъица кьураб, лъай лъица кьураб, гьал ресал условия лъица кьураб? Долъул нилъее щиб шукру бугеб? Доб Аллагьасдасан бихьизе ккола, гьеб буго ракӀалъул шукру. МунгӀим Аллагь вихьи. Цинги черхалъул шукру щиб? Аслияб мурад лъун бугеб шукру ккола черхалъул шукру, лугбузул шукру. Ай, Аллагьас кьураб нигӀмат кьураб жоялъе хӀалтӀизаби. Жакъа нилъеца гӀакълу сундуе хӀалтӀизабулеб бугеб, гӀелму сундуе хӀалтӀизабулеб бугеб, кьурал ресал, цинги бечелъи сундуе хӀалтӀизабулеб бугеб? Аллагьасул диналъейищ? Имаму Раббанияс абун буго, цинги бачӀине бугила замана, динул ислам гӀарацалде хӀажатаб. Гьеб заманаялъ цинги диналъе, квербакъиялъе кьураб цо капек аза-азар миллион гъурущ цоги лъикӀаб рахъалде буссинабуралда башалъизе бугила. Цинги жакъа нилъер гъоба балеб машгит буго, Махачкалалда балеб, КӀудияб машгит. Цинги гьаниб Шамил хъалалда балеб, цинги муфтияталъул филиал буго, духовный центр буго балеб. Цинги сбор гьабулеб буго, кьолеб бугищ нилъеца, гьабулеб бугищ кумак? Кинацаго гьабунани, лъиданиги хъатӀулеб, захӀматаб жо гуро гъо. Цого чагӀи рукӀуна садакъа кьолеб, кумак гьабулеб. Гьелъ буго цо чагӀазде хӀал кколеб. КигӀан дада жо кьуниги, кинацаго кьунани, цинги доб нилъеда хъатӀуларо. Цинги гьединлъидал нилъее ургъизе заман щун буго, кантӀизе заман щун буго, даб цере балагьизе заман щун буго, цинги нилъ ругеб бакӀалъул шукру гьабизеги нилъее заман щун буго. Аллагьас гьедин шукруги гьабизе, цинги нилъер наслуги, нилъгоги исламияб диналда цӀунизе, цинги нилъеда жанибе диналъул тушбабаца бугӀулеб бугеб загьруялдасаги цӀодорлъи гьабизе, лъималазе букӀине кколеб воспитаниеги кьезе, хъизан-агьлуги исламияб диналда ретӀа-къайги, кванайги, хӀалалаб кьун кванайги хьихьизе Аллагьас киназего тавфикъги кьеги, баракатги лъеги, балагьасаги цӀунаги, хабаралги лъикӀал рагӀаги. РагӀарабги михьараб хӀехьезе Аллагьас сабруги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.